Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Haino hai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa malkhung sonai patimung Bishalgarh bypass laharo. Paithago patimung thaio police thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Koktwmani bisingtwi soi mankha, lai thangnai swrang sal horo khungsa malkhung poja twijak yakna rok manya wngwi lahar patimungo kwlaiwi malkhung phiyokjagwi kwlaikha. Kisasani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha malkhung sonai. Phiyaba malkhungo tongmani manwi khwnwi ulta phiyokjagwi kwlai thangbaikha. Phiyaba malkhung sonai malkhungni bakhlaimani bagwi sago dukhu mankha. Patimungno nugwi police rokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police super. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Abo hai kheno teibo koktwma kasui phaikha overload khe poja twijakni bagwino abo hai lahar patimungo kwlaikha hwnwi. এটা গুলবাজার থেকে আইছে ট্রান্সপোর্ট চণ্ডীমাতার মাল লইয়া। আচ্ছা। আমরা নিজেরার গাড়ি, তো ইউবল ছিঁড়া গাড়ি কাটতে হয় না, পড়ে গেছে। পড়ে যায় কেন, আমার ড্রাইভার আমারে ফোন করছে, আমার বাড়ি গনিয়ামারা, আমার গাড়ি লিয়ে নিয়ে আইছে। এই আইয়া সেটা মাল পার্টি লইতেছে গাড়ি। এমনি কেউ ব্যথা পাইছে না, ড্রাইভারও সুস্থ আছে, ড্রাইভার সিঙ্গেল আছিল গাড়ি। কোন জায়গা এটা? এটা বিশালগড় বাইপাস। গাড়িটা কোথেকে কোথায় যেতে আসলো? এটা গুলবাজার থেকে অমরপুর যাইলে। কি আসলো গাড়িতে? ট্রান্সপোর্টের মাল, বাজে মাল। ট্রান্সপোর্টের? হ্যাঁ, চণ্ডীমাতা। কেউ আহত হয়েছে না? না, না, কেউ কিছু হয়েছে না। পুলিশ আইছে নি? হ্যাঁ, আইছে। Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manaino sakham nogo sakna rwjagwi tongmani koktwma. Abo hai khe lahar patimung wngya wngthang hwnwino police overload poja twinai malkhungrokno chalan tano. Phiyaba hai phano se abo hai khe poja kwbang khlaiwi twimani nukjago tei abo bai lahar patimungo kwlainani nango malkhungrok. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang.